Margaritae Cough Capsules Original, obat batuk, bronkitis, asma dan sesak nafas. Margaritae secara tradisional digunakan untuk membantu mengobati batuk, asma, sesak nafas, bronkitis, batuk akibat rokok, batuk alergi dingin, debu dan batuk akibat flek paru-paru. Margaritae efektif diminum untuk membantu menjaga kesehatan paru-paru, mengencerkan dahak, dan melegakan pernafasan. Terbuat dari 100% bahan herbal alami, pilihan aman diminum tanpa efek samping. Komposisi Margaritae 40,00 mg Cordyceps 34,00 mg Calaculus bovis 34,00 mg Pteria margaritifera 33,50 mg Radix polygaae 35,00 mg Radix platycodi 34,00 mg Folium eriobotriae 38,00 mg Fraxus scizandre 35,00 mg Radix glycyrrhizae 35,00 mg Pericarpium citri reticulatae 30,00 mg dosis dan aturan pakai. Sekali minum 2 kapsul, 2 kali sehari. Diminum dengan air hangat. Kemasan, botol berisi akeong 30 kapsul. Cara penyimpanan, simpan di tempat sejuk dan kering. Terhindar dari sinar matahari langsung. Perhatian, peringatan, selisih 3 jam apabila ada minum obat lain, obat dokter. Bila sakit berlanjut, segera hubungi dokter. Perhatian. Semua produk yang kami jual kami jamin original. Cara pemesanan, call, SMS, di HP 085712295169, PIN BB, DB7F1138 ketik. Pesan tanda pagar Margaritae Cough Capsules Original. Tanda pagar, jumlah tanda pagar, nama tanda pagar, alamat lengkap. Disclaimer, setiap orang akan mendapatkan hasil yang berbeda-beda tergantung pada kondisi tubuhnya masing-masing. Jika Anda memakai dosis sesuai yang kami anjurkan, Anda akan merasakan khasiatnya secara maksimal.